Azul aytmatneɣ, ssalam xawem xakent. Nhar-a 3 zi 3. Ass-a wa isfekkar-aneɣ-d neccin ljil n ttamaninat d ssebɛinat s ij n lḥadat tuɣa ituqiɛ ɣaneɣ di Arrif, mamec di Lmeɣrib u kadalik di Ṣṣeḥra. 3 zi 3, aṭas n yudan, xaṣṣatan yudan ixerqen di Arfayan, wa ssin ca tamesract-a. Min tuɣa ituqiɛen dayes? Tuɣa iteḥtafal zzayes ij n lmujrim, ij n uqettar, ij n ɛadu linsaniya, s ɛid lɛarc-nnes. Danita yawar x wenni umi qqan Lḥasan wis tnayen, niɣ Lḥasan ayezza, niɣ Lḥasan sseffaḥ, niɣ Lḥasan mmi-s n Leglawi. Tuɣa-neɣ d imeẓyanen nteɛqar xas di lmedrasa libtidaiya, u ḥetta di liɛdadiya, u rubbama ḥetta di ttanawiya, xmi d-itaqqaḍ wass-a wa, ituqiɛ liḥtifalat, iɣuyyan, lanacid, lefraḥat, marra manayenni, bac ad aneɣ ssidfen di leɛqer ij n tmesract wa teǧǧi di lwaqiɛ. Huwa ad aneɣ ssidfen ixarriqen d lawham, bac neccin ad nemɣa, ad nexs tammurt-nni, ad nexs ssida wa, lmujrim wa, aqettar wa umi qqan Lḥasan Lɛalawi, niɣ Lḥasan ayezza, maɣa? Lianna di lmunasaba-ya n ɛid lɛarc, tuɣa aṭas n lqiṣaṣ, aṭas n lanacid, aṭas n cciɛarat, marra traḥen di littijah anna lmalik wa iṣbeḥ, icna belli neccin d imeɣrabiyen, lwaṭan-nneɣ, qa d netta i yeḥman lwaṭan, qa d netta i d aɣ-icnan ccansu, maɣa? Bac ad aɣ-d-ssemɣan ij n lwaṭaniya muzayyafa. Raɣma marra lmuḥawalat min ajl ttaɣliṭ bac aɣ-jjen ad nexs ij n lmujrim, walakin lḥemdu lillah, ssida wa itɣima d ij n lmujrim, u mi ɣa nemɣa ad nefhem, ad ntwara timesrayin s tiṭṭawin-nneɣ, ad naweḍ ad nessen belli neccin wa ɣax iǧǧi lɛalaqa ig Lmeɣrib-nni, wa ɣax iǧǧi lɛalaqa ig lmujrim-nni, u ad naweḍ ad nefhem, ad nessen belli ssid-nni wenni d ij uqettar, inɣa Irifiyen, inɣa rejdud-nneɣ, inɣa Irifiyen di 84, inɣa-ten di 58, 59, intaqem zi lminṭaqa niɣ bilad Rrif acaddu intiqam, wa d ax-iggi lxedmet, wa d ax-iggi tudart, incar ttaqafa n tterhib d rruɛb, ar ddaraja Irifiyen tuɣa txayaren zeg ixef-nsen, netta incan ssiyasa usetlaɛ niɣ n ttehjir Irifiyen, arami 80% niɣ 90% Irifiyen, wa ɣax bu ca liḥṣaiyat rasmiya bṭabiɛat lḥal, walakin nisba tameqqrant Irifiyen awren-d biḥukm mamec nniɣ rxu, wa din la lxedmet, la lafaq, la lmusteqbel, la ṭṭumuḥ, faqaṭ aɛmud d lqamɛ, d leḥbusat, d lqatl, d ddafn, d liɣtiṣab. Idan aytmatneɣ d yesmatneɣ, nhar-a wa mamec nniɣ rxu, yudef semma di ddakira-nneɣ, walakin s lmeqrub, wa iǧǧi bu mamec tuɣa yexs listiɛmar, ɛla asas annahu ad nemɣa d imeɣrabiyen, ad ndafeɛ x lɛalawiyin lmujrimin, ad nisi bandu-nsen listiɛmar. Belɛaks, newweḍ nefhem belli yenni d lmujrimin, steɛmaren Arrif, neqqen dayneɣ, u lḥemdu lillah, nhar-a din ij n ljil issen timesrayin-a, u yewweḍ bac ad ifhem tamesract-a, u yewweḍ, nniɣ, ljil-a wa yewweḍ ad yisi amnus d rhem n tmurt-nnes n Arrif, din yenni xas yudfen reḥbes, din yenni xas yemmuten, din yenni da yeǧǧan nhar-a menfiyin, u neccin ijjen zi lmi'at Irifiyen aqqayen da, ugin ad awḥen difaɛan x tmurt-nsen. Idan, lmuxeṭṭaṭat n listiɛmar ameɣrabi wa s-njiḥent ca, min tuɣa dayneɣ itɛemma ɛla asas ad aɣ-d-isaqa ij n lwaṭaniya muzayyafa niɣ ad netbenna ij n l'um ɛla ɣirar l'um-nneɣ Arrif, wa d as-tenjiḥ ca, u neqqar-as i listiɛmar ameɣrabi fi caxṣ yina umi qqan iɛalawiyin lmujrimin, aqa-x akidwem, wa zzaman ṭawil, ad twafeḍḥem, ad twaɛerram, ad ndafeɛ x tmurt-nneɣ d Arrif-nneɣ bikulli ma utina min quwwa, u tɣimam kenniw mujarrad mujrimin, testeɛmarem Arrif, tneqqem dayneɣ, wa ɣawem din yeǧǧi umcan, niɣ d tasɣart, niɣ d lḥeqq ad tirim di Arrif, u d manaya xef ɣa ndafeɛ neccin di tudart-nneɣ i d ax-itɣiman, deg ussan-nneɣ i ɣa nedda di tudart-a, a nent-nekkec ussan-ayina i Arrif, wa nekkec feḍḥ i kenniw lmujrimin iqettaren, u bṭabiɛat lḥal wa din bu beddi ar ɣa naweḍ a nḥeqqeq turja-nnex. Turja-nnex a tḥeqqeq teḥrir Rrif d listiqlal-nnes x listiɛmar amuɣrabi ad itḥeqqeq. Idan aytma d yessma, bra ma nessiwer aṭas, neqqar belli 3 zi 3 tuɣa-t d ijj n wass d axarriq, d ijj n lwahm, tuɣa neccar lmuɣalaṭat, walakin lḥemdulillah nhar-a kulci itwafḍeḥ, u lmujrim-a umi qqaren Ḥasan Ɛlawi, ra netta d lmujrim marra rejdud-nnes, yudef lmezbala, u yemmut, wa neqqar bu yemmut, lianna tmettan yiwdan, a nini ijaf nix immuɛḍes di ccher n 7 deg useggas n 99. Yemmut ila lmezbala, u Arrif-nni tuɣa yarezzu ad ineɣ d Irifiyen-nni tuɣa ixsa ad imḥa, wa yewwiḍ ca, Arrif aqa-t din, Irifiyen ɛad aqa-x da, wa neqqim i rebda. U d nitni i itmettan, d nitni i itadfen lmezbala. Aytma d yessma, labud a neɣtanem lfurṣa di lvidyu-ya bac ad asen-nini i aytmatnex d yessmatnex, nhar n ssebt 5 zi 3, a ɣa-x yiri umsagar di Bruxelles, bac a nbedd x Arrif-nnex, d marra min teddan Irifiyen s uyenni nteddar zzay-wem, zzay-kent ɣa-neɣ tasem, bac a din yiri ijj ubeddi yeṣbeḥ yicna. Am rebda min neqqar, aseggas i d-yusin, a nemsagar di tmurt-nnex Arrif. Ad qadaw.